Yang paling angker, yang banyak setannya. Lu kata gedung kosong banyak setan. Tangannya begini, tangannya begini. Ngapain? Dari tadi ngeliatin saya mulu, saya grogi. Ih, pede banget. Nasi Bola Bandung namanya Arun. Iya. Jangan dimakan perut kita sakit. Maksudnya? Ya lihat mobil bintang sinetron. Sama Raffi Ahmad beda-beda dikit. Iya, Raffi Ahmad. Iya. Cantik kelewatan. Iya. Kita lagi main di Tambun. Bekasi, Graha Prima. Itu ya ada. Tuh. Ada Bang Dennis nih. Tuh. Ditepok-tepok aja, emang kita kasur lagi dijemur. Mau dikerik. Masuk angin, mau kerik-kerik. Teh, Bang ya, teh. Ini dulu kita sarapan pagi biar kita mantunnya lebih oke. Oke. Ayo kita lari, apa jalan? Bangun dong. Ambil kopi dalam bulan. Cakep. Sepedanya miring. Cakep. Dan kopi dong harus kencelan. Aku ingin piring. Ya. Yang punya acara. Tuh. Nih makan airnya mana nih minumnya nih? Iya nih. Apa? Bakar cabai, bakar dong. Seduhin kopi dong. Pantun dong buat hari ini dong. Semut terang-terang makan jago. Makan di ranteng punya lulu. Maksudnya? Jadi orang jangan belagu. Tanggal tua ngutang lulu. Bayarnya kagak. Binatang banyak hewan liar, ada orang utan ame kancil. Yang namanya ngutang ya harus dibayar, nggak kontan ya dicicil. Salim Salim dia mau salim. Enggak. Bunda, perasaan nggak ada pelangi dah. Oh, Kok bidadarinya turun? Iya. Dikembalin. Saudara dari Belanda. Banyak saudara, banyak yang janda. Apa dong pantun dong? Pergi ke warung naik sepeda. Cakep. Duit dilepit buat beli mentega. Cakep. Paling enak kena ame janda. Luar sempit dalamnya lega. Oh, kontrakannya. Iya. Oh. Mah, dalam gang. Oh, udah enggak, oh, gede-gede. Lu ah pikirannya traveling aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Islam pang srimping. Ambil gudang atas lampe. Siapa itu di samping? Rombongan orang datang udah pada sampai. Orang ganteng udah pada sampai. Abang nggak lihat orang tadi bergabung Niko. Nah, kalau yang nuk, Kang Jengkol. Rumah gedong, rumah Belanda. Pagernya kawat tiangnya besi. Artinya, Ini rombongan dari mana mau ke mana masuk kampung sini kudu permisi. oh jadi masuk kampung sini kudu permisi. Kudu permisi. Eh bang, umpama ibu sebuah kerabat. Abang ngomong-ngomong jadi nyakitin hati. Maksudnya? Ayo datang segala hormat, mau diterima dengan senang hati. Asik. Pengen diterima dengan senang hati. Ya, Ke kampung keramat beli kurme. Terus? Sampai matang dibawa lari. Artinya, Hormat abang beserta rombongan terima. Tapi lantaran apa nih semuanya pada datang sampai kemari? Emang ada siang, ada malam, Hah? ada bulan, tentunya ada matahari. Maksudnya? Kalau bukan perempuan yang di dalam, nggak mungkin. Semua datang sampai kemari. Jadi perkara perempuan katanya bang mau kemari. Iya, perkara perempuan. Ya, Perempuan di sini ada banyak. Nama perempuannya siapa yang tanya, Bang Juragan? ngomong aja, nama perempuannya siapa? Siapa? Silvina Kirana Putri. Silvina Kirana Putri. Ya. Sebutin kan dikasih tahu. Emang mana disebut? Kakak Silvina. Silvina Kirana Putri. Nah itu. Apalagi Kirana. Begitu. Siapa saya suruh jawab? Kakak Silvina Kirana Putri. Oh, jadi lantaran kakak Silvina Kirana Putri. Ya. Guys, nama yang namanya Silvina di sini ada tiga. Tuh. Silvina, no, yang nyuci piring namanya Silvina. Yang rias nganting namanya Silvina. Ada satu no yang paling cakep nenek-nenek pakai legging namanya Silvina. Kagak bisa nekuk lagi dengkulnya. Ini ada ini bang, ada borong. Berapa tinggi? Bukan sayuran diborong. Lagi jualan bukan. Jadi Silvina Kirana Putri ini di sini bapaknya namanya siapa? Tanya dulu. Tanya lagi. Lagi. Menurut bapak ini, Bapak Amsir. bapak A. Sir. Sir. Bapak Amsir. Kayaknya sepi. Apa ya? Susah banget tuh bang ngomongnya. Gua nggak bisa. Bisa. Bibir gua lagi sariawan. Sariawan. Tadi siapa bang namanya? Bapak Amsir. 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 Oh, bener belum pak. Ya, tahu tuh. Bener pak. Jadi boleh masuk. Makan dulu. Oh, tar dulu. Keren. Ntar dulu. Jadi lantaran siapa namanya? Silvina. Pina. Pina binti Bapak Amsir kepengen masuk. Ya. Beneran? Hah? Burung nuri terbang ke awan. Terus? Terbangnya tinggi, susah ditangkap. Tinggi. Lu kemarin antara anak perawan. Emang di kampungan lu kagak ada yang cakep? Ya. Kasih tahu. Burung nuri jangan ditangkap. Kalau ditangkap dia mati. Maksudnya? Di kampung mau bukan dari yang cakep. Tapi di dalam boleh nyangkut di hati. Bagus bang, keren. Ini lagi. Udah itu doang. Tadi lu kecil-kecil lu siapa sih? Nah, Bang, kantong matang jangan dibanting. Ini harus datang. Pacarnya Ayu Ting Ting. Ayu Ting Ting lu maunya yang ganteng-ganteng. Iya. Bang, nasi belum matang namanya Arun. Iya. Jangan dimakan perut kita sakit. Maksudnya? Ya lihat mobil bintang sinetron. Raffi Ahmad beda-beda dikit. Iya. Raffi Ahmad. Lu mah cipung 2 tahun lo. Biarin, ibu mau kai. Maknya aja cakep, mau gigi daripada lu. Orang kagak jelas. Orang kagak jelas. Sekarang gua lagi. Apa? Nama lu siapa? Lu kagak tahu nama gua? Di sini ibu-ibu, bapak-bapak pada kenal sama gua. Bu, kenapa dia baru? Ngomong kenal kayak begitu. Kenalin nama gua Bang Olas. Bukan Olas. Apa? Orang kagak jelas. Jadi sekarang gua mau tanya lu kemari bawa rombongan semua mau ngapain? Mau nganterin gua duduk di bangku persalinan. Pelaminan. Emang di sesar apa normal? Lagunya kayak lo. Jadi mau nganterin Tuan Raja duduk ke bangku pelaminan. Ya, Lu bilang sama Tuan Raja beli buah jangan yang busuk. terus Buah kue nih buat menantu. Kalau emang kepengen masuk, lu robohin gua punya palang pintu. Asik. Bang, abang punya Monyet jangan ke gua monyet. Bang, anak monyet dari kutu. Dari kutu di atas batu. Maksudnya? Dan motor main palang pintu. Bang, banyak ya itu. Wih. Udah lumping dari Tangerang, kedipin mata jadi penantu. Tinggi. Pasang kuping biar terang hadapin. Bang Jago palang pintu. Wih deh. Bang. Juragan muda lo namanya siapa? Bang Rizky. Tanya, bengong aja. Ketahuan bayarannya. Gua mikirin tuh saweran mulu. Rizky. Tinggi, Bang. Bang Rizky, mending lo angkat kaki dari sini. Angkat bang kakinya bang. Ya tuh. Gue pulang dari sini. Jauh-jauh datang kemari emang lu mau ongkosin? Gua ongkosin goceng. Goceng buat lu aja nih, kodong-kodong 2 lagu. Kata gua anak kecil. Gerakan muda gue nih mau masuk ke dalam. Bang, punya anak kudu dinasehatin. Kalau salah jangan dijewer. Penonton banyak jangan cuma ngeliatin. Kalau gue buka jurus, bolehlah disawer. Wih. Musik das. Gas, gas, gas. Gas, gas. Cukup. Panjang pendek bayarannya sama aja. Mau pengen tahu yang namanya Rama? Cakep. Abang kudu tahu kali semalam. Artinya? Kalau pengen tahu yang namanya Laura, nih kalau bukan jilid mainan. Wih. Oh, pengen buka jurus. Pegangin, pegangan. Cuma nabok doang. Gue udah gedebak-gedebuk, dia cuma begitu doang. Kepret nyamuk loh. Bocah kurus, makan gedong-gedong. Kalau udah kurus, sawer aja tuh. Saweran. Cepet. Masih gue jeli ya kan? Kagak diantengin no. Dia modar. Bangun. Kenapa lu tidur kayak di Ragunan? Masih lagi wisata, ayo lagi kenapa? Oh jadi ini bang, baju hitam, celana hitam, dijahit kudu pakai benang. Kalau emang kita berantem kita buktiin siapa yang bakal menang. Emang, lihat warnanya hitam-hitam. Yeah. Baik, loncat aja kita berantem. Nah, jadi Wih. Sono. Kesurupan ya. Ini berani ya. Emang gua topeng monyet? Bayar nih, mau piringan, tapi ada gaji. Berisik banget. Namanya juga lagi mabuk. Orangnya panasan nggak boleh ingat dingin, mau dipanasin. No, lihat juragan lu, no, udah berapa kantong? Udah berapa kantong? Oh, tuh duit tuh mumar-mumar lagi tuh. Ya. Ya. Iya. Bilang aja, Jalur. kasih. Alhamdulillah, syukurillah. Udah tamen lagi dah. Ya. Ikan mujair dijemur di tampah. Kita doain yang nyawer rezekinya melimpah. Amin. Oh, Bang. Ini kan dari juragan gue, juragan ente mana? Aja, tenang. Aduh juga bang. Aduh juga. Hanif, Hanif, Hanif. 20 aja. Nih, rusuh aja lu. Pantun dulu. Ambil air di telaga. Kita yang nyawer masuk. Buat beli Alhamdulillah, terima kasih San. Temen gue jangan disandra lu, ayo cepetan. Kita pada gemes-gemes pada cubitin lagi. Ayo lagi. Ayo. Orang kerja ngosok. Lagi lu gimana? Kayak dulu sama lawan. Ya. Apalagi? Apalagi? Apa? Jatuh tuh duitnya, jatuh tuh duitnya, duitnya. Gulai gula dewa. Apa? Tek ayam penyet. Gulai mau ketawa. Muka lu kayak datang monyet. Lu kata muka gua rebah air tabuk-tabuk. Sakit gak? Sakit. Gue kagak. Gue tabok. Oh iya. Belum loh. Gari salah gua ini. Cantik kelewatan. Kan cantiknya kelihatan. Nah, temen lo no, PA-nya kelihatan. Itu gede banget orang nggak kelihatan. Habisin. Udah. Jangan dimatiin. Kata-kata buat dia. Apa? Cemen. Ya. Babal tuh. Cemen. Kok injek-injek aja kayak setan bapak lu. Bagaimana bang? Abang udah jatuh, abang udah diturunin. Bang ini hari penentuan. Kalau emang gue jatuh, Bang Rizky boleh masuk. Yang mana bang jagoannya? Lo turunin yang paling serem, yang paling angker, yang banyak setannya. Lu kata gedung kosong banyak setan. Ada bang lawannya, ada lagi. Abang mau lawan? Ya. Jangan lu. Ya, bang, kayak gitu enggak. Abang yang main saya yang fotoin abang. Bang. Yet. Nih jagoannya. Wow, udah barang tentunya. Muka lo kayak caleg gagal. Abang lagi pakai bener lagi. Kenapa lo kompromi? Musuh. Ya aus sudah minum. Keluarga berencana lo. Musuh. Aus udah minum deh. Hah? Ayo kasih. Dari konser. Abang kurang ajar nih orang nih bang ya. Kasih paham jangan deh bang. Kasih amplop. Kasih ya. Ibu kasih paham ya bu. Bang buah kedondong biji berakar pohon padi berkulit emas. Dia gondrong bukannya pendekar tapi mandi nggak pernah keramas. Ya. Banyak kutunya, ini 2 cm. Ya. Salon gue mahal nih. Salon kucing lo. Ya. Head shop. Kaget. Apalagi aku depan mukanya. Kudanya berontak non. Ikan. Gue pengen pantun. Kalau lo mau pantun-pantun aja jangan ngagetin orang dong lo. Sono gunung, sini gunung. Nunjuknya jangan sembarangan. Oh, gue pengen pantun. Oh, pengen pantun, gua katanya mau ngeres lo. Ngeres aja lo. Oh. Ulangin. Ulangin. Sono gunung, sini gunung. Yeah. Hujan gerimis ke bawah angin. Yeah. Penonton bingung, saya juga lebih bingung. Yeah. Tuh kumis sampai pohon beringin. Untung mukanya putih ya. Kalau kuning kayak partai Golkar loh. Pohon beringin. Bapak nggak ada kumisan pak, saya doang. Ya, abang tipis sih kumis saya. Abang jangan ngumpet bang. Temenin saya. Bang. Nah. Kalau memang benar hujan gerimis ke bawah angin. Cakep. Gue neduh di pinggir jalan. Biar kata ini kumis kayak pohon beringin. Ibu-ibu sini pada minta kenalan. Pret. Ibu yang mana? Enggak ada yang mau ngaku. Kan saya udah kasih nomor. Ya. Nomor WA lagi lah. Nomor apaan? Nomor tagihan. Bang keliling dia. Keliling mekar. Jadi lu kesini mau ngapain? Eh, jadi abang belum tahu. Belum gue. Saya mau nganterin juragan saya. Kawin. Main kawin-kawin aja. Nikah maksud saya. Lo kate anak babe Amsir. Amsir. Kucing main kawin-kawin aja. Ya, nikah maksud saya. Mau nikah? Ya. Lo sampai nama juragan muda lo ke pasar Mampang belikan cuek. Ya. Mampir ke warung Pak Umar beli salak. Ya. Kagak gampang dapetin anak juragan gue. Ya. Nih, Ari Lasso dulu lah, ngelamar tapi ditolak. Iya, Ari Lasso aja ditolak. Lu bukan Ari Lasso, lu Ari Ari monyet lu. Emang lu ditolak sama siapa? Sama babenya. Emang kenapa lu ditolak? Orang emaknya yang gue lamar. Emaknya cakep. Kayak siapa? Kayak Dewi Persik no. Mami DP. DP. Emang bini lo kayak BCL. Wih, nggak apa-apa, Bunga Citra Lestari penyanyi juga. Apa lo? Apaan? Belum cebok lari. Cecetan. Ada kacangnya. Ih, jorok ih. Bagaimana? Hei, bagaimana aja jadi, Bang? Lo jadi nggak ada takut-takutnya? Gue nggak ada takut-takutnya modelan kayak lo, kayak potongan acar. Belum tahu siapa gue lo. Abang siapa dari tadi kegawakan? Nih lo kenalin nama gue Tohir. Ya. Tolol sejak lahir. Tolol bangga. Dulu tinggal di Jonggol, Ya. sekarang tinggal di Tenabang. Senggol dong, Bang. Eh, ubur-ubur ikan lele, gue kagak mundur le. Kumis lo kayak lele. Gimana? Eh, bagaimana aja jadi, Bang? Bang, pegang. Maaf ya, Bang. Iya. Saya teman saya nggak pakai kru. Takutnya saya dipotong. Nggak boleh makan. Eh, Bang! Situ kentang satu pikul, sini kentang di pikul tiga. Situ nantang sambil mukul, begitu sampai gue jatuh. Terus, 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 hai, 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 terus. Abang pegangin kudanya. Oh, sorry. Kali aja ntar sore ke BKT naik kuda enak. Hei, itu baru kuda lo yang gue ambil, belum daleman lo yang gue ambil. Yang gambar apa? Yang gambar tayo. Salah lo. Daleman gue yang ada rendanya. Biji lo punya. Oh iya. Hei! Yes. Yes. Yes! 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 Agak kena. Lo buru-buru aja mau kemana sih lo? Yang mau nyoba. Das. Yes. Kumis dia juga palsu. Bener. Asli. Asli. Ada badaknya. Pedes, Pak, dicabut. Gimana juragan? Lanjutin kagak? Lanjutin. Tambahin transferannya. Ya. Tangannya begini, tangannya begini. Ini ngapain? Dari tadi ngeliatin saya mulu, saya grogi. Ih, pede banget. Ah, kumis kita berdua. Iya, betul. Biar gak haus. Tapi saya nggak minum biar haus. Bebek gembur. Asik lo yang ini. Pelan-pelan monyong. Ampun, ampun bang. Ampun, tuan Heine. Lo kata gue Belanda. Ada pesan gak lo? Mike! Mike penyanyi mana? Ada bang. Apa pantunnya? Pantunnya pesennya? Pesannya cuma satu bang. Apa lu mendengar? Masak nasi ulam kudu dicampur. Cakep. Tapi jangan pakai wortel. Iya. Tolong salam sama orang dapur. Ya. Bikinin kopi yang ada kental. Kalau nggak ada kopi teh Solo kek. Ya. Mana lagi jagoannya? Lo di sono. Jadi bagaimana, Bang? Bagaimana? Abang sama adeknya udah kalah. Iya. Apa boleh sekiranya saya langsung masuk ke dalam? Baik bang, berhubung kita udah pada kalah bang, Ya. yang namanya udah memenuhi persyaratan dari kita bang. Nah, saya pengen ngucapin mangga bukan sembarang mangga, mangga kue nih tolong petikin. Ayo bangga bukan sembarang bangga, emang calon menantu yang begini diarep-arepin. Wow. Jadi bang, silakan bangun bang. Sekarang ini hari kita habis main palang pintu. Alhamdulillah. Kita sekarang hitung-hitungan dosa ya. Hitung-hitungan dosa. Ini duit saweran. Ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Udah 600. 680.